Ase ekaunti eye ya Nyamira anene mono ase ebirengererio bi'abanainchi, nigo egati y'abanainchi korwa ase ekaunti eye ya Nyamira besokia rituko ria rero na gokwana negetasini kiaito kia Getembe ase bono bamomochirie omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira omosike okong'o omogeni na goteba nere ogenderere gwatanana oborai bw'ekaunti ya Nyamira. Gokwana omogaso orero nigo bono batebire okong'o nigo agotumeka egati y'aba MCA Buna enchera eyemo y'okobagana ebunge y'eserekari y'ekaunti ya Nyamira ase bamoborire atigane esiasa na gokorera abanyamira amagenderero. Oborai nigo bore obuya ekero amasikani are ororo, omorai omoke asike omorai omonene. Gekogera mambia nocha oegwe oborai obo ekerogo eke kia obogabana nokeegwa tokonyara. Igo netete amasikani amanene, gekogera nonya na omonto ekero are aikaransete ase abanto ime, karoche omonto omwabo akore iga akorora ng'a nigo arakore buya goetania oria onde. Lakini gakoegwa, nonye ne rikondo osinye gokwana. Igo inche egento ekenene naye ngoteba, tiga abanto batware amasikani. Naigure bobe sana ekero akonya kominyokia egavana, Ntomoeti bogavana, etwamoete oboseneta obwo bwamosinyire, tiga airane nka. Naende egento eke akonya kominyokia egavana boire, takaga ng'a ntoche tomoe omorembe. Iga bono iga buna akonya kominyokia egavana, igo totaete komoseria korwa Nyamira pi, egere agende ka. Goeta buna abanto mbare basarire ekaunti, naende atige gotumia aba MCA bande, arangerie abanto bonsi pi buna twamochorete, ekero batokorere egasi. Egento atabererete namba eyemo nobogenki. Okong'o ntagete komotebia iga, keria ogosimeka nakio okogesa, buna ogoita nyaribo, naye nabo ogocha goitwa, ekiagera togokora egento oganie ogese, tokogesa onye gogoita oyominto. Nore nore Kaini yaitete Abeli ase eng'encho y'endamwamu. Okong'o akoreta abarai baito bonsi, baikaranse bonsi aba MCA bonsi, egavana yaito, egere barore omochando asore, batebanie. Kobua gochia kona goeta ase abaseneta bande, onya kobagenka ng'a Nyaribo nomobe, Nyaribo tari mobe.